ni aragetumitwo ni ithe akero muguthio Nairobi ku mama guo ri kuria akoragwo ri mumwire ndamutuma amwethere undu murika mwethere undu murikaga riu hakimanika gucia ri Ndaikarite na anake yake muno araririkana rimwe ni ari cousin yake uruta kianda-ini gia guhia ki njohi yes the manufacturer of pobe yes na kuri andu makoo magicirania muno family-ini the only thing you need to do is umatumire mundu yes ni akumenya uria gwika ki agwika nake yes no riu ni haragire ka brother kidogo brother yes tondu hakimanika gucia ri atumire mwanake wake na mamuru wa nyina mareketie thukuru na maikarete oro uguo umwetereirie kambi uyu ungi point ni cia kabanga ndonire ki ndonire kanya ndekinyeirie mai mugongo ma kambi ege point cia kabanga ndekurio maundu ni maingi maica-ini no mwana muciare nake ndagatia ndateagwo u hakimani niwe gikara na mwana ucio arakira kogi wake na Isaia uyu mugui uramwita wega no kugwakirania ti kugwa maica aca ti kugwa maica maica me maundu maingi arakima muguthio Nairobi ku ni mugwathirwo kuria mama gua kagatia akoragwo thoguo munini na ni ndimuhurire thimu yes maragithio nginya kundu kuu hey maratuika excited kugi na Isaia maragithie marero riu mtangoja hapa kama mmekuja kuona bwana Ndegwa yes nyinyi ni nani na mnafanana na yeye ni mbamba yetu mdogo sisi ni wa kuso yake sasa unajua ni ndamu moja aketerera warayo ke rakio tumune mzai wakiru watukai atwa ne okwareirie wale unaena marifoti ke maito aidwira kangwire mzai idwe ira tokimaga idwe na totito no ndio itwa no itwa tanyua masohi idwe ira tokimaga ndokaiwa ina wasiwasi totira kagia wira ugetwenda kithio handuri ndokaiwa ina wasiwasi idwe igua ngumo njega urikara ukaigua wapigie makofi akimere uri mbere ndaya ri muko muthiurukagio gukwo uguo ina mrudon hai then I'll talk to you in the afternoon mwahe orajiri muka ki muka ofisi ayorokio Isaia ri very excited yes manga he ora mehu arai excuse me hada ya makali ni wapi tutafika hapo kwanza tuko hapa tutaingia kule kwa distillery sasa hii tanki yote ni pombe hii ni 200,000 liters hii ni single malt na itakunywa ni watu hii kesho haitakuwa Adini manyuire gai. Sasa kusample kuna mfereji pale. Hiyo mfereji unaweza sample hapo ukitaka. Leta hiyo kikombe. Abania na nyamu. Lakini haturuhusu mtu kusample zaidi ya kikombe kimoja. Si umesema nilitagiri 200. Sasa hata ndio mtu hata akiomba vikombe 3. Ndio nilewe hata naweza kunywa lita 4. Muthira rokire ri magithiurukaga oguo ri marakinya huko kwa makari Isaia na excitedness yake ri rwinu arakiro hapa ni control panel hii ndio way na control panel makuna sietu kite gai asirathia cio gothete rori man Isaia ri no amo mimindire
tumbatoni aigua macini yamba gukirorwo ri riu uyu operator uyu uramathiururukia agiuka kurora ri the damage has already been done. Kames Isaia ri ainya haha quantity the macini ciko program riu ha quantity ri irari ya gene ndu gene yes gene ni muthemba wa makari aranyihia quantity na nuthu riu irekira sufa nuthu na igasil oh ni ameita yes ni athondekera kinuthu kiganda kontora yuka kumenya ri ni rathiete katoni pepte riu akirugamia uguo adiasti ri ici katoni riu pepte na ni cirite biu cie nuthu litera ri ni nyune ne ciegetingia munene arakiheo horo ucio arauga riu ri Brenda ya mwanake ucio gwitwo Isaia ndekwa mbonerwo kundu kuu undu carelessness ya muthemba ucio cannot be tolerated uguo niguo angigera ki he is too glaring being his first day yes and this is no wonder he never kurage tuika riu katoni is 50 ri to itie huthika ri igitwara thoko ihana uguo mamenyo ria megũcitwara rũgongo ciũtana Isaia aramba kuigua muhuhiu kogene karairu akaroka next week Isaia riu niwe wi kuria rũgongo literally riu arahe andu manuthu mane ni ndirathondekire ndirakwira ndirahinyire macini ĩyo ndiramuthondekera nyamu uthai thiki marauga twathi kwa Isaia goyo nuthu ng'ima na nĩ ndume nuthu ĩyo neke nuthu kegima Isaia ri na curiosity yake arahinya ndi araita ande macini wacenjia kuothete riu informa andu na mucibi makiuga mamenye ri katoni ciuani ciiki ni irathiete ciegitingia gateo ni karathiaga kabaya negatuma negaikia katoni riu naria maracikua niguo marigua nyamu ici niciakata niciahutha ucio ti urito wayo makirora Isaia ri niwe macenjeirie haria kinyuiro ri araiteire mita-ini yes niwe wanyita githii nanyita gitambaya aiga viena 53